Ni'r Banditos a ni'n dod o Cymru. I'r awyr, i weraeth yr arwyr. Roedd na yn o'r un gwaed na tref and y draed sef ar lan a gweud a hyn. Chwyldro yn y tref, chwyldro yn y wlad. Fi'r Lisa, fi'r guitarist a fi'r Lisa. Fi'r gwared a fi'n Mora Jones. Fi'n Daniel a fi'n chwarae gitar. Interview Tristan a fi'n chwarae'n bass. Ti'n gwisio nhw? Ie. Achos, wel, yn ffrindiau. Ie. Fi'n chwarae ffotbol. Mae rhai yn beth chwarae ffotbol. Dan fyd, mae Dan. Led Zepp, Rolling Stones, Beatles, Foo Fighters, Nirvana. Arctic Monkeys, One Direction. Ie, maen nhw'n effat drwm, ond maen nhw'n felodaidd. Wel, gobeithio bod nhw'n felodaidd, yna. Maen nhw'n effat, sort of, sgrichen, ond maen nhw'n drwm. Maen nhw'n, wel, sa'n gweud indie, ond... Na. Mae fe'n agos i indie. Rock and roll. Ie, rock and roll, basically, ie.